basi bono omwanchwa ori origereti abagusi Global Radio na boigo otegerete abagusi Global Radio ase birune bya bono. By the way, eketwarenga sensemo yogoseri obotaka gochakera inya goikaisa na sto chamo baso litkolia Monday timatingo se Monday yarenge mwaro checking kwana igoro ye ingana yange chitibakasi nindere studio ase omusubati oikera kwende orabe muisiko minto kero kende orabe mamu minto kero kende orabe muirio anya toka intimidated akurwe binte chiro ndio akanchona bego chekule binte chiro lakini ndende desawe yoko buhati na wakotenga mawazo wako naya my friend mawazo wako naya na bwatire binde byo na birime. So when this lady a clip again play inde butambe kerengo ngende show ankora muri nga umusubati yo nyata kwa intimidated akawurikinya ni cyaye kerachi buhati akalinwa na inde kerali no bonne gente kongia satingi yate bunga koikabarare amuru muskali yo kanjo amaya kanyora chinyi cyaye my friend. Where is that in Kenya tole? Which Kenya is this tole konyanga tunawatenga ngote mane chirende anya kwa ngorigia umusubati oyo atoerenga nkikiarenge torenga na kitoko mokonya nchira kitora mokonya because chinjara ne chinge kirako chinjara chinge tiraro richi kondraro torenga nchira kitoko mokwana na yako bankorigia asako toka ni game sitira ni gawa tenga ogumwa ni gobra sakong ni game sita sakong actually ara sakong sana ta ya se county ya Kisii ni go ara se county yale no ebisete koranga obuguma bwaye nko mbure safe kidogo kwa sababu mabwa yango konye kabura kwa nabwa tabana kushugulikira nabwa to mwaka kushugulikira na inde no musubati bwanjita kweliga no butambe kwa denga umuntu bwanjita kweliga that is my only friend uli bwanjita kuseli botaka that is my only friend ajo to bwanjita kweliga it's upon to you na ikiraiga tumaitinga ingochi komo alibaga abakwani na inde atenga kaya kurukoru lakini asara robono monya ko boli asara lakini no ale Kenya nduraru Kenya mbo ndurati mutami ku Kenya onye giko bembe kabisa giko rankuri gwaro ngwa mwete burasabe tiganda na kima mimbi yole yandi na kyo kurwa Samaria tanguru kulite gisale muga konende ni siketu ingana nero ya so keta so mutandao litko iga matuka tinga matuka berata elire nganya ka banko yekwanira tokasange studio store ngo seri botaka murobili nkoro ku seri botaka tokasanga to kwande ngane yo wanti maitinga no to ere iguru nganki kiki arenge na bongo nyara kwereza to era ya linge Jumatatu ngaru iga nkaru nyumba mwane sa ineiga kaenda mbake chiro magena kera naika magena nkari kichinge ni ritukoligima chinsana chitukoira na kurumagena ya linge saa 11 na tene igite town ni saa 11 abantu bakancho na babachete bakavugori chingeni cyane chigunibere ne litoke bakaenda ngalira sana chinsa chigwika iga bali tole twebinto tokagenda mpaka municipali obisi yakanja segotoka rekere tuikororo tukanyora rende baikiri babekire binte byo babibekiroro muskali twanyorete agatuburi na kimutaite tokabatayini chingeni twuru na chitwa bwatiri gocha iga muskali uya agatata ichinsa cyerire obisi yasiekiru njirati yo turanyare konyora binte bi abakupumba agendrete gosoka tukamotebika kitiga tolemereri turatine na gaigana turanyore bagotororera mabera bagotoa tukaganya tukaika tukagenda ekere tuika tuagenda nkarengereri gaki asenge njo ntabwate kendi gyonsi nyumba tigangirane na barangeri toke gose bange chingeni ngaikanganyora ni soja ya kanjero ngamanya kuruora ngamoteyo mugambi akina kinda kore nyori bintu byane biregabu bitoke ni chingeni gaki ni chikuyegera abana buritoke akamanya kuruora agante binkenduraru ngamanya kuruwa ngamatega kitimbu atikende pino no konyora tindown akamanya kuruwa ragante ikende ata italibesa agante iturale nere mwe yemo ngunjo keiga amanya konga chingeni ama konga ni litoke igente kige kangechi ngamanya kuruwa ronga muburi onte iturale naye asikitukurara naye estoki ine ya ugusingeni chini chiao tukairanira ni nere agante itali kuma na twarenge nje ngaenda nera akagenda nkarira ngacha mpaka nyumba ngurira kana igete nyumba kaiga bana bakarengera liningi ngurira kurira gukangasinyina no kubaereza bitukeli na batwara aleteigo
ngamanya kurwororo ngarara abantu bakangichorera bakera ndrodi gache kambuli ningi ngamotebia yankanju yangirire chingeni cyane igwe aganteire meri mambi buki na boranyore ko guchingeni chingamotega kichingeni omonyenye gugusarika bwangu tingonyora kore biya mambi bogaki ngabwati chingeni echo gochikanjo ga municipal ngo ikororo nganyora basibati bali no bali bakamanya kurwororo tukaberege kanande ngarira mpaka ngafindi ororo tukamaya kwa guchingeni echo ngo chuko kuna omonyenye oyuga ocheguni menganyora uguoka igugutioka nganyubwata nganyungusa nganyuitira gabu ogundete bwensipi nina buna lirio kana imugeti ngateba gakitiga ngende ndichore gose ndibe moya yake ngakero mugako nisiminga muteino ndege ga municipal ya kanjo inchugo chororo na irwe bintu biri lakini chingeni chigundete nchu nkwali tokeliro agachanga mwali toke no ndira liri asarikita senge njugo sabali rutete era agacha nyumba na nchenga ira na ni chingeni chiri egunia yemo nchigo inchore gose ntuli no mbesange ngacha ngaikalia senkoneli capital ngaikaranza mai gaiga esaidi ya senkoneli pone nkera na ikaranza kunya gochora ndi kunya kobekandi chingiya kando ne chimbe kando pono kitambo njore chingeni chiri chingiya ne chimbe chinsa chikaera kasa 10:30 ande bagacha ande bakangura chingeni chiri bagantei ntwa ukanto basoko chaga to basoko gocha kwaraga bakaira nandi chingeni chiri pono na dielio na akorete kwirende na abantu baba ichororanite kare bairete chingeni singenja bachite nandi chigalibe na dieli na agetelio gingateba gaki mukaira chingeni chiane igoro ngachibuga ati chigunibere ekere na chibuga ati ngochikubasaba ego muntu bwe kanja magonte ngaturale nera amanya konga nandi chiga nareta nandi mwambwatire nandi mwairire na kingo kora na dieli bono amangana ayu asogete nje timbwate tinga kore kwirende ngaja nyumba ti tukobono linde likobwati nalielio omuntu bwe kwirende bwe chira ngakirete simie yane ototenenere talirende chira bagambya baitabake uko ngakire simi ogontebi ninche nkarana ngayore kamutebi ya nyumbande agantebie na akirwe simi kurwe county ndagete tukwane na yani ntete tuikororo amangana ayu kesi kigambu getaturi gumara moja njerende karana tabunga eke kwanda tore count njiko gambirwa amangana ayu ngabata ibono ngachi daika 10 minutes to 15 ngesi binge prepare bono namnyo kirgo changa kora bwango ande konkorwe bafu kanyora bakire simi umwana ubwatire ande nganyora ande baba gwa kesi minde ngabwata ngabata ne sibiri ne changa ngobeka na achire ngamanya kurwororo ngamnyoka ngo ikaga liranda about nje biye kaigande ngaikaga liranda about ekarna ikiranda about konyora na akiru mugako nisimi na mutabi bante biri toende county renda pakubwa abatu tenenerete chiro bante biri toge ngende pakagali toende ngewe bintagante bisawo jerende ngagenda wana karna ikagali before ntaragenda na muteti nje nkarana tingumanyiti agante ibone kwana na macho ine na liuregene bona kera twakwana na macho inoyo nali negenete ngamanya bono macho inoyo oyo na role next igali na ro manyeto na ro mugambi ona kabisa ndako tora kidogo mami macho ina nangara na bantu kyaba mu abantu baro tamaida macho ina nangara na maragia macho ina nangara na abara bagambi bechiro kali twakirete chikura tugachora bagambi bechiro lirini kesi gende kyonsikia beire mbara bubako gayana mangana yes bono kerante imacho ine rende nkamnyoka kuchie town kera na ike town nkapanyora kabiranda pauti bagante ito turumboke bakasa kuru kopi tugaikaga bukopi bagantebi tutenenere gabo tugatenenero bakamanya kurwara bagantebi tenena ga ige gari county chetuoyi egari county egaja emwam tukalina ime tukasoa tukagenda bakasa kuru kufanisi ona ali kare tuigeta ofanisi abanisi gabuna anya kwandike itagika iguru tugaswa guchimi tukanda guchimo kera twanda guchime egari kore kwere yani egari kare yatene na tugaika tukanda guchimo inurioka ona kera twagenda guchimo inurioka andi tugaika tugaturumbo kasande tukanyora egeitakete kialinge round yani egeti kere round emetere round bono tugatene nororo akankerenda abasacha bakanyagucha abantu around more than 20 n'abasibati babiri bagachibagacha ono
omoga koyo magante yaye baba tinina otweresera mang'ana ayo ncherende ngabwata ngatene otwatene ine ngasuka gocha gati ngachaka kweresera mang'ana ayo ngabatebi yaja igubuna kanjo ya irete chingini cyane igubuna nachibwateti igubuna omukanja ntebeti bono rende n'abantu ababekwerende babagambia babechiro igubuna bantebi toche mukwerende gaiga toche kugambira ne account buna twachire gaiga ngabaeresa rende mang'ana ajunga kora bonekere nabaeresa nakora omogako yo mera gasingisi omutu bono abantu abo bagachaka koba separate bakangya koba separate abasibati bali bakankwanira at least enkoro yani gasubuka yani asenge nchone igetororo nkatwaru ubwo buri igoro at least bone akara bagusibati abo bantebe bankwanirite baganteinga ayo bwene bwago okwanekere gentege mane ama ngana yuagambo at least rende bono ngaroranga bono ninde n'abantu bagokora kibara amona inje bona kakake korusambiri guchikwikange saa 9 iga abasibati bali bagakora bakagenda ekera bana abasibati abo bagenda ngakora ekwerende ngatigara gabo bono mugako yagante bono omuntu okogokonya n'uyo iga manager we minis we kwerende bwe account yotenende tabaka abantu be account ndakutoraga mami kero wasoto kuno mbango date musaje chikwa chito so mugako kero bakorangirite mami konyo mugako meira so kwagenda ose kwa chito to bagora yo mugako era so gateke mambi era akagende gasi yo tamaide so chito nche namwakirite simi ngamote y'abantu be kancho yani abantu be bagambi be chiro bandange bante biringa to bakirwe simi bate biutonde account ngende ko mangana yo ende kugamba nge kulende bintu byanje agandira bona waika gabo bona ngatebi bunga manager nere ogokora ekwerende nere okwando ekesi kiago bona kera bante manager nere okwando ekesi kiane ncherende nga bona abantu babere separate bali buka bandetete bakankalira ruguru pino baikaransete bona manager gantebiga nje babanta getengo konye town yi nego tete kamenye town yi ntete ngokonye ntete nkwe chibesa nkwe mesa nkwe ni space nkwe ni namba yane uno kurwa mambyo kungakire simi nkwe space nkwe ni chibesa nkwe ne mesa kamonte bisao kamanya kurwa ragante amangana ya chirale paka matia nyonya manyire achire paka amangana ya chira atambe nanda banta bankubutu bali guru yago na kioko korusirie genteke ngamanya kurwa rongarengereli nka motebi gakibona nakindanya ari gusirie genteke agante ibabe genteke nayo kugesiri akara kuasiririe genteke iga naliura nyore obuma naliura menya buya abantu ababona bakomochani babutuga ora abase konyora kura sa kumwatigira abana bawo bono ngachikuligereri muntu nono yo motore nere takore tikitayo ngakibono ngokora esimi puna na igitorora abankani titinkwana na simi none yemo bono bakamanya kuruorora bagantebiga akamanya kuruorora agantebiga intagete unango goteina bogoteba bantebi nabatebi sawa nguika nandi nasira nandi tuira na maya nandi nguika nandi nasira nandi tuira na maya nandi nguika nasira mpaka nandi tuira na maya baka gacha gonte ibono yakorireki bono yabeire ase 9000 chengeta kamenta 1000 kama kurora gante ini transport muno kuruga to base kutenena muno kuruga igato base kutenena ya to base kwenda baka soko ne liechiro oenda paka nyumba mambyo ngakiresi cherende ngaline pikipiki ngatiga bali tuachite na barabu alinde baikanaste akabatebi tiganda lirisio yagende ncherende igongaline pikipiki ngachanga ikanyumba kera buna na igete nyumba rende ngachukulie riesi mikanyora ngake kimisto koli chinyingi namba kwani ngara kiro mugako ne simi akambuli ngayuri kamotebi nyumba kambuli buna na guitiri kisimiga kwani ngayige gakwari ngutari kubwata chisimi kamotebi ga kinyumba ndi ninchwa yangoreki ninjungu eresa gantebi sawa abona yaringe basi bano umwanchwa uli otoligereti naboigo otegerete radio Abagusi Global Radio ndengi nga ensengi mayo washing muroche nga naki abasubati baito abaisika ba minto aba mama ba minto bagwetera mangane ke bakora obonchuru baba bokoboke by the way oyo no mungina bwanyite kweligali sana gutini chini yako chini talinga chibe chia chorta gaenda ko ni haya ni chini yako nya to mnyolra ai visite abarto kumagwaye
kare Kenya Kenya ensi yaito gochora barai asenchire ngabune iyo mwaka wetu atemire kumuriki ndo chenga twamanyolera arare nere niko tubisana tenge tubista iga niga bwa mabwa sana turare sana nto yase county ya Kisii ko niga bono mabwa bore asabe ko niga detenga una mangana ya kumanyikana ndo kumanya na kebinto bira tima itinga cameraman tima itinga mwaka ento manyolo tunyako batogo sanganere na tene kyako kwelieta ngabona asenchire ngabune yo mwanchu muriki na boyo mwanchu matekereri ani go tokotema tunyoro mwaka wene atumanyinga ekira igwete ngane iyo na kiayirete na kirete ngani iyo tima itinga omugako gotebia lieta na ende asoberta tonyote asoberta ko vai straight to stone on to korwa asiri tango kujeni sigetuge nabona beteno mujano ekero na igwete ngani iyo asenye ntu yaringe ritke buna erasita nje na mako bete bakegeita alafu tukaiko wakatero sinsa chiaje agende achache mande ngamuteya aya karaga nya yake na barakwa njenga ruo ono nkena ruo ninchitenga mwakire simu akanga kubwata ngamwakire simu tari kubwata ngabwata ngachake sabari gocha ngo ikanjira ngamonyora ukurira kwa kumuburi ninge kwantenga abanda chinyeni ande inguna bande abiri antena bande abiri ona kanyama mbibuki arakwa ndubwa chinyeni cyao bakwe tumako ranke kwa bagukurina ayuka tikire ambe ayakagenda aitenga gande gasi akakego ngamwagire simu ngaburi kwa timono sinyeni cyaka anteri na chipugati lakini bakora ki mbara chinga na chinga nyete akeiga kana kesi nganteri bangeire lakini chisariketo onde bona ero so gochitera ogenda nyo ndenkire teiga maragoba toko agakora tukomera na era maragoba na ndo ntei buna yale na ndembacha baira na bacha asende na batega kimwambwa tete mambe na ndi muachire amutaya bona tutegare inde tukanyitorora ni itukulia kabere itukulia gatatu ando kuimuka okora angeri bona okogenda kungakire simyo ndebigu na arangeri na batene ni kechi okogenda naro ngumwakire siminaro onde ya yanto gendere ngochi kumwakira ndi yakabere tari kubwata simu kumwakira tari kubwata simu ngakumire ninkegendera njenga watanga kanya chikabai 11 bata na lini nalyaje teko ngakire simu konde iguguna yali enabu atua enaja no yigwa na iro aso terigete atana gochia ubekuo ote bigugu bichugo change statement no teto mu bwa bwa biya biko change statement ndo go change umo bwa go tukorera ko ngamde bone to kora ya toganya to igungi kya ko wana kiki ya tele ni kuimukire tore to ndo torore usento nyoro boko basbono umwanchwa ori otoligereti ensengema naboigo ori otegerete ase ebirobune bya bono manyete chinyomba chinyinge chioborari chanyolera manganaya nainde oikatone kinge getambukero nkoimukukere getambukero kya bene naigwa omusubati onate yanga naenda ase getuo kya banyanyimbo kiriko enda ase getuo kya banyanyimbo na kibako risivanda wa na kibako te bingi wakora abante bya ospoke oherese na kialengi alikigu na tebu gendo nalikigu nalikopi na kolani nalikigu ni statement ono bante natikane namba bante bi kubara kesim imbwate ine familia nke sana by the way ine familia nke sana murochi no muntu wanyite kwerigeria no muntu wanyite kwerigeria by may say igabono timatingo bonde producer ante ngana kitogenda gukora actually this lady no muntu watabana gusomya skuru no muntu konyo bonyini bwaye bokeigo ige byombe biri bikolere bana bomwanya bantu you are washing you had this magore gra manganaya I hope you cannot let us down tiga umusubati yo anyoro bwana bwaye na ende torenga egetambukiro kigwenerete nkuimuke ukere na inda asobwango mono elio bari banga buna bakora ebyasara byabo asensemo yabo songo bakonchincha bese bakone matunda bese bakoni torenga mbali kunyara ko bakunyanyaswa asenchere ngabuni oyo no yomo wabali beso kiri abange sana bataranya ko bagwesokia goteyanga na ali bagwetira asiba bakoro bonchuri bwabo na abange sana banyara ko bagwetira mangana ngaya lakini korende borombali kukwana nibo bano nigo tokosabanga ebyombe biri bitoligereti abari batoligereti aiga I think Fred Matiangana igota mangana ayo
moto inganchira kinara igo muswate na naranga bani ba kore biasara ne nano musani oye timatinga ne agotinga nka biasara kia gokora enda otinga na ba kore biasara ne yato era tugana kia mangana yo enrete. Yes mami na kyo kwa seria. Okay, esa Maria tangro kudoro tiongwae seitera ali kumachawera kino tumenyete no muswate oyo kurukugisare iga getembe. No tore na era ali sechiro ya capital roundabout gutoka Kisii County. Bono nabato chande gitaso gwenge muswati one chinyenya koni na nchiki nkoni ama sakarari akuru ku Jubilee bags no konyora nsari ngo supply kerolinda antigarire no konyora nsari kinkoni ni chi mask nabato kunya kwirwanirira ige town lakini tende ntobwati morembo ndi bwensi bono ngo basaba na bategereri baito na barai bari moto tegererete ancha moto konye esorie kero twa bachorire tokubachora buna barai baito munyare guto egerera asoboko ngwabeire na asobu yabore mwatoereri bono ngo basaba bune town eri yaituntu chandegete sana ndoranyora muntu ogo toikange buna bangina ndoranyora muntu ogocha ato chino no ko chiguka atobori ngaki abantu ababakanjo bagucha batokorera bono njenko bataibuna tokonye nande tigo muswati oyanyore tiganyore eyaki yaye erie bwenerete koba erie anyare gutwara obusibore nabone namubwati n'abantu aba media esa ebisete nabawo bwete mono sana nabwate obwoba bono nkonyara kubasaba buna momokonye. Asante sana buongati yo musani abali bakora bonchuri bwabo bonti mai tingari turachese county ya Kisii kwa tu star tumengana ndingo to wike singo enda Kisii ali nchikoraro ko bana korera asko mambero mwandire tialia timai tinga mami chiwe sanjiro wate aba kwa 10,000 evidence ine ro seka kwanye weke evidence ya 10,000 wate ena nye tikase na likiru statement ina gulisakara yon police wate statement hiyo ani chiwe san police chiatikara chire 10,000 bono na chani sakara rioka na kikware kurire serikali ngana yayo mwari kware kuburia serikali usigiro yako ri giako nyolri na kikware gukwane ngana yayo mwari nje nare kurira serikali yaito ya Kenya ngima korunse mpaka igoro serikali ya korunse mpaka igoro akia serikali nkonye inyoro bumane bwane ase ngenjo ase nonyo no bugima bwane bana iga ase nde bunangu kwana iga ende no bwoba Dijibuna naruete mali emete mali ase naruete akia serikali akinkonye abana mbwate nabake nyare kubakini na nje lekina kinari gusaba serikali enkonye nyoro bwene bwane maitinga umugaka nere toko mwali bagarwe ngana yayo mwali alafu by the way abantu mbaro bari kumbulinga igonyo mukungu uri atabwate mwana angara bakorete bintu biro kobatete nga omwana omukabwate abantu basho yunga batabwate mwana oyimoke ine tekiniki ari getie njira yo gwekonya no gwato mwana mukabo nchitimbwate mwana moke igo bari mwari konta ingo munye mukungu uri atabwate mwana moke yushuno nga mukungu yo simusubati yo gosimonjolio yo simusiko yo minto kasi niyo yane tabwati mwana moke eline njira ya mali geti yo gwetoria yo gwekonya igo bono bari mu bwetegeranye na bwato mwana moke no she doesn't have oli nenjira ari koligi yo gwekonya timatinga no mokane ago tenga na yo mwali atena kia serikali atakete mukonya omwanji omutagereri omwanji omurigereri nje nariko sabe serikali yeito nyare koba kegokora kigasiregia nyare koba kemukonya kegotokonya nekari sabe. Asante sana mwancho mulena wego mwancho mutagarari yekoro kwa Bagusi Global Radio tigango toteme asoko nyara torenga eyamatiye efamilie yegukina bono eyamatenke uroje bono nigo bebisitale babo etegero buguma bwabo which is not good tetoranga ngan konyora bari oboene bo kura Bagusi Global TV nche no mwana baba getuto Fidelis.